Dnes mám rande so svojím mestom. Braňo, ty si! Ty pičo! Show is so full! To čo urobilo? Baska už leží skoro. Piči, lebo ti stúpim na tvar. You are fucking zero piece of shit! Ne, nebudeš sa tu robiť tornado. Mene oca i syna Evangelic si ja mám nervy, chlapci, normálne debili! Zatvrkuj si jen tak, starý, tak. Rozmýšľal, Bojím sa. že by som si namaľoval nechty na bielo, aby som si normálne cucal svoje palce. Dobre. Tak, toto bol posledný stream, čo som tu. Ďakujem vám veľmi pekne. Bola to sranda, ja už musím ísť. Díky moc. Rád som vás videl. Nie, kamo, ale nie, kamo. To je teraz ten teplitý, alebo Jakobson? Kamo, typkovi stvrdol penis, keď si mágal vlastné cecky. Ešte raz sa to opýtaj. Ale mal som rozpustené vlasy. Čo to na to mení? To prosím, to bolo jak dievča. Že ty si bol ako dievča. Že ty na seba, sám seba si sa pozeral. Chápeš? Parlamente a odchádzam. Odchod, predseda. Čo to je, to je kto? Filip Žák to napojil, nejaký kokot! Boli sme dvaja, ostal som sa od balogu do 600 metrov startozom. Predseda. Čo to je? Dnes mám rande so svojím mestom. Nejdem do baru, len tak chodím. Zdravím neony známym gestom. Práve odbilo 10 hodín. Ja sa dnes iba túlam. Dnes im dám iba pekné mená. Dnes sa nemusím báť, že sa utopím v čiernom bahne rozliatých snov. A vín. Haló! No, tu... Zvedák nám netreba, to máme, že? Braňo, ty si! Tá ja som, hej! A tu ja kúkam na teba, to ty si! Ide sa pariť League of Legends, SVS. Kamo. Dobre, ja som bol závislý na lolku, to vidno, no. Za chvíľku na Kupko, kde nikto není, len ja a mamča. Wholesome. To je wholesome moment, ale. Čau, Davidko, to je wholesome moment. Najpesnička, no ticho, ukáž. Čo som počúval 2010. To som počúval pri lolku, kamo. Twisted 3 line 3v3 som hrával, kamo, a toto. Čo ti jebe? Kamoško, low cortisol. Ty pičo! Mám Apex tape, to nám netreba tape. Kamo, ty si vymyslel jazyk, či ty poľakom rozprávaš na mňa? Apex tape mám. Pohode, po čínsky potom. Víš ho, Simo! Sektor 2, Timon! Nerozprávaš, show is so full! Ty malý škoticeps na vysielačke. Poď! Boss. Všetko je to v hlave. Nikdy o sebe nepochybuj. Dokáže všetko, čo to je skurvená hlava vie. Toto je moje mladosť, moje detstvo, leto. Ja som sa Daj mi ten prvý hairstyle na fotku číslo 2. Kam vyzerám ja Kalin. Kamaráde. To čo urobilo? Baska už leží skoro. Ale piču, kamo, to je nereálne, to je nereálne. To je nereálne. To je pičovina. Vifonka na hlave, chápeš?
Čo ti je? Ja som neviem, čo som chcel povedať, ty kokot jebli. Ani slovo! Astora, you stupid as fuck. Kamo, ja nemôžem hrať to si takto! Play Fortnite, Drž motherfucker. piču, bo ti rozjem tvár, ty Shut your b***ank. mouth! Shut your mouth, fucking Indian! Shut your fucking stupid mouth! You have zero IQ, motherfucker! Drž piču, lebo ti stúpim na tvár. Shut your mouth! You doing fucking nothing. Indian! Stupid You- fucking Indian! you- Suck your You mouth! doing nothing, running, your mouth. running all game, shut the fuck up! Don't Motherfucker, speak! Stupid Indian! Go back, Stupid mouth! go back to your fucking running lobbies. I don't care about you. Stupid country, shut your mouth! I will not. Počúvaj, drž piču. Motherfucker! No, Motherfucker, what you gonna shut do up. about it? What you gonna do about it? What? What you Say gonna me do what about it? you gonna do about it? I will speak. You can stop me. Shut your mouth! No, I will Shut not. your No, mouth. I will not. What you gonna do? Shut your What mouth, you gonna do? motherfucker. What you gonna do? Nothing. You are fucking zero Your piece of stupid shit mouth, sitting. Motherfucker! Go back Piece to of factory. shit. Stupid. Go back to Go factory. your fucking country No, no, and no. Go play Fortnite, motherfucker. Go I play don't Fortnite. care You about and your your opinion. stupid Shut the fuck up. Indian fucking Suck my cock, country. suck my cock Your now. fucking Indian country is stupid. Your school is stupid. There's This is people, stupid. friends, bastard. Motherfucker, you Shut up. deserve to be poor all your life, motherfucker. Shut the You fuck and up, your Italiano, fu- cundo. Your Suck my balls. Cazzo buzzanto. and your Cazzo fucking buzzanto. country. Cazzo buzzanto. Shut fucking up. stupid Cazzo country. buzzanto. You You and don't your play fucking football. You stupid play. country. Shut up. You You cannot shit play football. because your Where are country you is with stupid. football? Go Your qualificate. stupid Go play country. football. Your stupid Bastardo. Indian Bastardo. country. Bastardo. Shut up. Motherfucker, Bastardo. you and your Bastardo. fucking language. Yes. Motherfucker, Go suck steal my some dick. money. Go steal some money. You You come cannot. here to Go suck steal my some money. dick. Go. Come here to suck my dick, motherfucker. Yes, you yes, know go- my beautiful country because you're a stupid Your as beautiful fuck. karty. No. You. Come on. Už dobre, kamo. By ma zajímalo, jak on si sám sedí doma, vieš? Typek. Podle mě je fakt nasranej, on jakoby reálně. Je. Čavo ide teraz normálne podpísať petíciu proti imigrantom. No. Dušo! Ne, nebude sa tu robiť tornádo. Nebude sa tu robiť... Mene Otca i Syna, Evangelic, stojte pri mne, Ježiš Kristus na nebesiach, keď si neber ma k sebe ešte. Prosím, veľmi budem poslúchať darčeky, všetko, budem kupovať všetkým. Ty pičo, som v centre, kurva! Pičo! Zober ma! Viktor! Čo ti jebe? Melichar, je tam trapa dole? Flyový, že má díky tobě 2K. Piče! Ty pičo, já jsem to... Pýtam sa, kurva! Musíš furt sprint? Špatný Kamo, zbok. ja vás nenávidím, prisám. Rozrušil jsi opravuj, Fuck! Ty pičo, to je... Ja mám nervy, chlapci, normálne debili! Tak vítej zpět, chlape. Co pičo je tu? Ne. Kamo, takú by som ti kopol do hlavy, ty vyjebaný ríšavý kokot malý. Piča za Bože! Pardon! Co? Ospravedlňujem sa, nemyslel som to zle. Viktor prišiel, ale... Dobre, Godle môžeme dať to, aj Viktor sa vie zapojiť. Čo? No je také, že každý deň máš uhadnúť charakter z Game of Thrones. Tak dáme tam random, povedz nejaký charakter z Game of Thrones. Prvé, čo ti napadne. Mě napadají, já chci nějakýho, počkej. Chci nějakýho těžký, to chci udělat, ne klasiku, že jo. Ale to nie, že oni budú hádať, ale proste, chápeš. Jaj, tak nevím, To- Aria. Dobre, Arya Stark, pozrieme sa. A teraz nám vyhodilo, že OK, takže není to žena, není to z rodu Stark. Ten charakter, ktorý hádame, není z prvej seasony, je neskôr a smrť má skôr ako 9. seasona.
Ja si ho zavolat. Nech ho to rýchlo prestalo baviť. Ja to jebe. Čo ti jebe? Kamo, to je keď chceš proste mladšiemu bratovi ukázať, že čo ťa baví, vieš? To je v piči. No nič, chlapci, tak sme v tom sami. No nič, Hodor. Zatvrkuj si jen tak, starý, teď. Nejak sa sami, kámo. Zatvrkuj. Neviem, nemám náladu, nervy mám jako kot. Zatvrkuj, ti říkám. Dneska je tiltící den, kamo, jo, Ne, když to začnu ty- už volka, no. Kokotil. Prostě klihu na tu svou hlavičku přehrát, ať se ti hezky schladí, pojďme hrát. Európskeho času. Každý den, Astatoro, dejte mi prosím sub, jsem tu každý den pre vás. Čo pak si nevážite môjho času? A keď aspoň nie, tak pre tieto zbrane môžeš dať. Tomu ver. Čko je bysl na klávesnici. Herďo. Ne, Side. Jo, ty vole, fakt Dej gol. pojď. Tak to je červená, ne? Tak to je červená. Dej gol. Standardka! Standardka! Kopu. Dívej. Rejnou, Sizouko, Jouko, Fouko. Dobrý střih, Viktore. Tak kamaráde. Tak to budeš na TikToku, kamaráde, od zajtra ti hovorím. Zůstaň u kola, chlape.